Израилна дуьхьал ХӀинжа-ГӀалахь хӀоттийна болу барам а, аэропорт дӀалацар а малхбузен критикеш лелийна Путин Владимиро. Иштта Палестинехьа тӀом баре кхойкхуш, амма Украинехь бан беза боху цо и тӀом. Кхерамазаллин кхеташонан а, пачхьалкхан урхаллера а, ницкъаллин хьукматашкара а декъашхошца хиллачу цхьаьнакхетарехь дина цо и дӀахьедарш. Дагестанехь хиллачунна шаьш гунахь ду бохург тӀе ца дуьту Америкехь а, Украинехь а. Цара боху, Оьрсийчоьнан дозанехь долчу хьолан жоьпаллехь дерг оьрсийн Ӏедал ду. Нужно знать и понимать, где находится корень зла, где этот самый паук, который пытается опутать своей паутиной всю планету, весь мир. И кхеташо Путина гӀадужу-беттан 30-гӀачохь йира, ХӀинжа-ГӀалахь къепедацарш лелийначул тӀаьхьа де даьлча. ХӀетахь Тель-Авиверчу кеманца Израилера мухӀажарш схьабогӀу аьлла социал машанашкахь бух боцу антисемитин хаамаш гучубевлча, 1000 герга стаг гулвелира аэропортехь. Израилан бахархой лоьхуш болчу наха цкъа дуьххьара цигара машенийн некъаш къевлира, тӀаккха гӀишлон чу лилхира, кема хьалагӀоттучу новкъа а бевлира. Цхьаболчу декъашхошкахь Палестинан байракхаш яра, иштта цхьаболчара полисхошна тӀулгаш деттара. Тель-Авиверчу рейсаца схьакхаьчнарш кӀелхьарбахархьама спецназан эскархой, тӀеман беркема а гӀаттийра. Официалан хаамашца а догӀуш, 20 сов адамна зе хилла оцу барамашкахь, шайлахь низам лардаран органийн белхахой болуш. Антисемитин барамехь хиллачех 80 сов стаг дӀалаьцна Ӏедало. Доккхачу декъана Американ Ӏедалерчу элиташна критика йира Путина шен Ново-Огарёверчу резиденцерчу кхеташонехь ХӀинжа-ГӀалахь хиллачух лаьцна комментари еш. ГӀадужу-беттан 7-гӀачохь радикалан Хьамас тобано Израилна дина тӀелатар терроран ду аьлла дуьххьара билгалдаьккхира цо. И тӀелатар хиллачул тӀаьхьа ГӀазза декъехь Израило тӀом болийра. Дагестанехь хиллачунна бехке йира Путина украинхойн а, малхбузенан а леррина сервисаш, амма тоьшаллаш ца далийра. Шен къамел дерзош Оьрсийчоьнан президента бакъболу божарий Украинина дуьхьал болчу тӀаме кхайкхира. Цо бахарехь, палестинхойн къоман кхоллам цигахь луьстуш бу. Киевехь а, Вашингтонехь а харц бира ХӀинжа-ГӀалара къепедацарш хӀиттийнарш шаьш бу боху хаамаш. Украинан президента Зеленский Владимира гӀадужу-беттан 29-гӀачохь дӀахьедира, хилларг иза бахархошлахь кхечу къаьмнашка хьакхаву Оьрсийчуьрчу пачхьалкхан пропагандин тӀаьхьало ю аьлла. Американ къоман кхерамазаллин кхеташонан векало Кирби Джона элира, Путин Владимиран дӀахьедарш уьш оьрсийн рогӀера риторика ю, шен пачхьалкхехь цхьаъ галдаьлча кхиниг бехке веш. Суна хетарехь, шуна массарна а гина селхана Дагестанехь хилларг. СагӀорачу кепара хьагӀ, фанаталла, кхерамаш тийсар ду иза. Hate, bigotry, intimidation. К реакции американской стороны я бы, пожалуй, Американ агӀоно йинчу реакцина тӀетоха лаар суна. Оьрсийчоьнан куьйгаллехь Путин волу 24 шо доллушехь, хӀинца а, цуьнан хетарехь, мел хуьлург малхбузерчу леринчу сервисашна тӀетатта мега, вайн дозанехь йолу ерриг проблемаш церан бехкашца хуьлуш санна. Нашей территории. ХӀинжа-ГӀалахь хиллачу къепедацаршна комментари йина Нохчийчоьнан куьйгалхочо Кадыров Рамзана а. Путин санна, хиллачунна бехке лаьрра цо малхбузера схьалелийна хӀилланаш. Иштта хьехна Палестинех дог лозучарна Украинина дуьхьал тӀаме бахар. Цул сов республикехь Ӏедалца дага а ца болуш хӀоттийначу барамашкахь кхузза шега дехар дечу ницкъахошна дуьхьал ваьллачунна хье юкъе герз тохар тӀедиллина Нохчийчоьнан куьйгалхочо. ТӀаьххьара дӀахьедар нохчийн маттахь дина цо. Цуьнан дешнаш гочдина оьрсийн пачхьалкхан РИА Новости агенталло. Путин, Кадыров вистхиллачул тӀаьхьа ХӀинжа-ГӀалахь хиллачух къамел дина Дагестанан куьйгалхочо Меликов Сергейс. Украинерчу тӀамна пропаганда ярехь а, Оьрсийчоьнан мостагӀашна критика ярехь а лелийна цо и хьал. Амма и мостагӀий мичахь бу ца дийцина Меликовс. ХӀинжа-ГӀалахь хилларг хӀинца а толлуш ду. ХӀара видео арахоьцуш юкъана хууш дац, Дагестанерчу низам лардаран органийн аьтто хӀунда ца баьлла аэропорте еана тоба сацо, оцу кепарчу барамашка нах кхойкхуш хаамаш цул ши де хьалха баьржина хиллашехь.